Oh, ayaw ko hilaki, wala ko nagkuan. Unsaon man nato na? Giunsa man na nimo? Ha? Giunsa na nimo? Giunsa na nimo? Di naman na mairis karon. Tanawa? Oh. Agoy ka mahal ra ba gyud na ng pagpatrabaho unya imo ra gyud drawingan tanaw sa ako. Tanaw. Giunsa man na nimo? Irisa na. Tubag ako, tubaga. Giunsa nimo na? Asag unsay mo gigamit ana? Tubag ka tito. Giunsa man na nimo? Ha? Di na ma-erase. Tanaw. Di na ma-erase, gipa-erase nako na unsaon man na kamahal ba gyud ana kamera. Hoy. Giunsa man na nimo? Ha? Imo na pintalan. Unsaon man nimo pagpintal? Unsaon man nimo tubaga. Unsaon na nimo? Tanaw sa ako Unsaon na nimo? Irison jud na nimo no. Irison nimo. Irisa dayon. Ginoo ko grabe imong. Ngano sinasulod sa imong utok ati? Ha? Irisa. Masukog gyud ko sa imo ha. Palingog-lingog dayon ka. Unsaon man na nato karon? Unsaon man na? Tanawa ko. Unsaon man na nato? Ha? Tanawa ko para di ko masuko. Unsaon nato na? Oh, ayaw ko hilaki, wala ko nagkuan. Unsaon man nato na? Umuhilak man di ay. Umuhilak man lagi ka. Nga naman na imo man pagisulat-sulatan. Unsa may imuhang nakaon? Unsa may ingon ka tito? Unsa ingon sa ako Unsa ingon? Muhilak man di ay ka. Unya tanawa imong gibuhat tanawa. Agoy Ginoo ko Lord. Ginoo ko nimo ate. Muhilak ka ba dayon? Unsa may ingon ka tito? Pag sorry. Taro nga. Utrohon pa di na. O, kiss ko. Dali. Hilom na. Hilom na. Basta di na utrohon ha. Di na utrohon ha. Ano? O, hilom na. Kiss ko. Hilom na. Trapuhing luha. Trapuhe. Unsa may ingon? Dili na nako utrohon. Go. Dili na nako utrohon tito. O, sige, tingog. Nay kaluoy ani oy. Nganong imo pod gisulatan? Kiss ko be. Okaw, ayaw na otro ha. Tuan ang salarin, ganda yon. Namusdak pa.